You feel am? Did you feel it? That is a kpekus wey kpekus grip still dey very active. That is how to know. The feeling be like when you bring magnet to magnet, not even magnet to iron, magnet to magnet. Especially when a kpekus that have grip is hungry. Na road you go just dey, you just see kpekus go just stretch mouth, carry am. Come inside house, my dear. I've been waiting for you. Now see as e take lock. You see the locking? That is how some kpekus will lock in gbola. Now you will see during that mwegbe swegbe, no matter how long the mwegbe swegbe take, the microphone will not fall out. E no be like kpekus wey no get grip again. During mwegbe swegbe, you cannot count how many times wey e be say gbola by mistake fall throway. You know difference dey when you dey do mwegbe swegbe. Go get wey go burst your brain reach, you say, "Me I still remove am. Me I remove am, make e be like say I no go reach Oluku Junction." But this one wey I dey talk, when kpekus no get kpekus grip again, e go just dey fall by itself. Before you say make you do fieken fieken, e don fall. Fieken fieken, e don fall. Fieken fieken, e don fall. But you see a kpekus wey the kpekus grip is still very active, like this video wey una see just now. From beginning to the end, if no be Odogun go say, "Me I quick remove am. E too sweet. Wetin you take cook this your soup? E too sweet." Go carry am come out. If you come use am take knack the kpekus out na tie, tie, tie. Oya, power up again. So that is just an example of a kpekus that still have kpekus grip that I've been telling you people. Kpekus wey dey lock in gbola, go lock am, lock am. When you jam this kind of kpekus, navigating the four cardinal points, e no go hard you. As you dey go, the gripping will still be gripping. That is just a typical example of how a kpekus that is your gbola size is. This type of kpekus so, e no dey get Odogun big or Odogun na micro. No, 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 no. Even the smallest of the smallest of microphone, if e jam this type of kpekus wey grip dey extremely active, like that video wey una see, Odogun go be like say he na the biggest of microphone. That is a kpekus that give king's treatment to all sizes of microphone. That you are big, you are small, you are medium. If you jam this kind one, wey be say no common, dem no plenty for streets. This type, when we say kpekus are not the same, we know what we are talking about. You see grip? Na road e don dey, e don collect am. Come inside. I'll be waiting for you. Just as some babes go say, "Odogun, you don enter?" Odogun don dey march down. Odogun wan reach Oluku Junction. Na now babe dey tell, ask am say, "You don enter?" Na so some kpekus still be. Odogun go don dey baff, dey baff, dey baff for inside kpekus. He go still dey ask himself, "You sure say me I don, where is?" Because no grip. Also, when a kpekus is your gbola size, this is what you will experience. Na your size go just enter, go just fit in. No need to come dey be like say na oversize. Go just enter, go just fit in. So watch out for this type of kpekus. Kpekus wey still get grip. This type of kpekus, e get where you navigate am reach, Odogun go burst cry. I for tell una say get some kind kpekus wey Odogun go burst cry. This one na example. You dey see tears of foloko mie mie go dey throw away for Odogun. I really cry. Odogun go dey cry like James Brown, like Bobrisky. What's this? He go dey cry. If na you, if you experience this kind thing wey dey that video, you no go cry. Just dey carry am dey go, you never reach, you just collect am, sit am down. That one you go navigate am. This kind kpekus can also stress your gbola. See as e take grip am so. Go hold am. If you are even a weak microphone, know say your gbola no get bone, e no get biscuit bone o. Na red water wey dey flow in there, na dey make am stand. If gbola fit collect am, grip am, grip the kpekus, collect the gbola, grip am with the grip like this, those red water no go see where escape. You come see say you wey be say na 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 na, your gbola don dey sleep for inside kpekus, e don enter default setting. But if you jam this kind of kpekus wey get grip, wey go fit help you grip the energy into that gbola, you go stay there. You come dey ask yourself, ah ah, no be me be this. It is the power of the gripping kpekus. So una don see am. Hope you've seen it.